Какие люди в Голливуде? А? Что там? Что там, кирдин ба? Кирдин, маган айтты, үйлерин дерс кылыпсыңдар. Сенкин кылса сенки, ой баял сен, айван го сенки деген. Эй, ти че? А? Сенки вообще зомби. Айван? Бияктар ширип атыр, кара. Неше саат салдың айды? Узак салдың ау дейм, а? Кәдімгі. 2 саат кетті ғой. Мен деген сол 5 минутта бітіріп тұрдым үйімді. Onda мен онда 5 минутта тағы бір сендердікіндей говно қылып бере салып қояйын, а? Ой, ой, қасқа бір говно дейсің бе өзікін ойнаған сайын. Короче, хей, бәріңізге достар, сіздермен бірге мен Дейлин достар. Және де бүгін менің қасымда Айшуақ. Бәріңе сәлем достар. Вообщем, да, сабы, мы сделаем выживание 5-й бомбар от нас. Я, да, не вместе житель. Короче, сабы, а еще ты, да, а вот он дался житель, так не его. Еще вам вернем, да, сабы. Вообщем, житель сюда, вот это, да, командир. Да, сабы, мы бугун, как, имя, сель, диген, сундук там, вот, на имя там, босат на дала, да, жатым, сундук там, еще, вот, сахта, инжина, затем, бебе. А на Ренат, диген, асында, дофига сундук, росал, жизнь, так, как, сундук степ, короче, диген. Үйге заттарым тасу керек болып тұр. Мен сосын достар бүгінгі бөлімде пайде шахтаға барамын мен. Сен барасың ба? Үйімді бітіретін шығармын. Жоқ, пайде ресурс ағаштар керек болса, тастар керек болса шахтаға барамын. Так, достар, короче деген. Так, мен пайде ше мына жаққа склад салсам болатын сияқты менің ойымша. Давай достар осында складымыз салатын боламыз. Так, мына жерге заттарым салып, пока инвентарым босатып, по полной бәрін салып, даладағылар тасып тастаймын достар. Потом бір реттеп алам, емое сөзем авария болады достар. Так, все. Мынаны алып тастасам екен, тұрмай берсем екен. Так, че там е? Че там, че там? Қандай үй салайын деп жатсың? Сендердікінен жақсы. Ой, бұл қоймайды енді. Көреміз достар. Хайтек салам, хайтек. Айшы жақтың қандай үй салатынын. Так, по-любому менікі әдемі достар. Так, опа. Екінші монитордан. Доме для выживания. Так, значит, мы заттарым салып тастаймын мен достар қазір деген. Айтпақшы, натуре алдын комментарийде біреу жазып жатыр маған. Зимний биом ғой, жүгіріп жүрген саженецтерді алып үйлердің қасына егіп тастаңызшы деп. Мәссіп соған ми жетпей жүр ғой қасқа. Натуре үйдің қасына толтырып ағаш егіп тастаңызшы деп. Зимний биомға жүгіріп жүрмес үшін. Әйтпесе надайл шығып кетті ғой. Ана жаққа жүгіріп сындырып тастап все осындай. Мен де сендердікіне дәу қылып салмаймын. Мен рашин кішкене өзім тұратын компактный қылып салам. Минимализм ба, минимализм. Так, достар, айтпақшы, емайны загонда заттар көбейту керек еді, қарауды қойдым достар мен бұларға. Мә, қайсысың дейсіңдер? Бір блокта қарайтын еді, кішкене блокта қазіргі. Иә, да, ол жерде жүреді. Кәдімгі выживание достар. Қараудың қажеті жоқ. Любой жақтан барасың да тауып ала саласың. Так, тұрып тисіз ішке қояйын, заттарым жоқ болып кетпесін қысқа, жата жерде. Жоқ болып кетпейтін шығар. Жоқ. Кете ма? А, жоқ, жоқ, бөкетет қарамай кетсең. Так, айтпақшы, менде бочкілерім бар еді алдым деген. Пополни ауылдар тонадым ғой. Так. Бочкіні, бочкіні досын алдым бәрін жинап алайын деген. Так. Опа. Ойбай, микро. Ой, то есть құлағым микро деп. Құлағым ай достар, мынадан кейін деген наушникті отқан. Так. Мен қойларға жем беріп келейін, емайо. Айшуақ. Жатам. Мен саған бір подаркім бар. Осы уақытқа дейін берейін деп жүргем. Вообщем, өте керемет подаркім бар саған. Так, бұл подаркіні саған беретін уақыт келді деп ойлаймын. Мә. Ашып қара. Саған менің. Ей, заттарым жоғалып кетті менің мына жердегі. Қаз. Бөшкені, бөшкені, жап жақын екен ғой. Қай жақтың? Ай дала. Так, достар, давайте бәрін көбейтейік. Иә, өзім бармын жалғыз. Миллион биомды іздеп, іздеп зорға деген таптым ғой. Айдала кетіп қалған ғой, басқа жақты іздеп жүрген ғой. Так, мә, мә. Келеді достар, жемейтініз. Ой, жоқ, натур өзім жүгірдім. Ана жақтың пустынясына апардым, мына жақтың емое жынды болып кеттім дедім. Так, все, достар. Е, жетеде болды ғой, жедіңдер ғой. Так, сонда көбейттік сәл болсын. Так. Пайды сулар бар, так налап екіп кетейін достар. Кән. Сен қандай қылып саласың жалпы үйді? Хайтек. Минимализм. Так, достар, давайте мен. Маған бірақ үйім әдемі болу үшін темный дубтар керек. Пекин қапшы, мынандай болады ғой. Эндермен де бар ғой, төрт ударын өлтіреді мен деген. Ана железный броня, полный железный броня, төрт ударын өлтіріп тастай береді.
Жот, ондай эмес эди. Он Skyblock, Blocklock деген деп. Уйтпам, тир ультим этип тоссам. Кеше көрдүн деп, туп-тударын өлтүрүп кеч. Так, достор, давайте. Кангы выживание деп эсирип кеттин деген го. Так, достор. Опа, мына жерге деген осы лайнан склад салсак. Так. Склад достор осы жерге лайнан. Так. Мына жерге лайнан өзгертеміз. Ракосын атты үлкен қылма қою керекше складты да. Жеп жалпы сайын былай айтпақшы. И потом кіретін жерін қайда қойсам болады складтың ше? Бөшкене, бөшкене. Қапталдан кіретін қылайыншы. Қапталдан кіретін қылайын достор. Так, опа, мына жерге тағы да осылай. И потом мына жерде есіктер болса, все достор. Мінекей осы жерде бізде складымыз болады. Осындай кішкентай склад салып қойдым, по идее. Жалғыз тұратын болсам, мысалы үлкен складтың керегі жоқ қой. Так, все. Мына жерде склад достор бізде. Мына жаққа кроваттарын қоямын. Мында печкілер. Мында любой зат қоя саламын, мысалы болды. Так, үйімді бітірдім мен жалпы ше. Кайф қонанда үйімде бочкалар бар ғой. Бочка сундук сияқты. Так, достар, давайте мына жерге бит кроватымызды қояйық. Менікі деген ой болды, сәл разноцветный кровать болып отыр ғой, аңғарың. Все, осында үш кроват қойып қойдым қатарынан. Так. Давайте бізде тағы не бар, достар? Мына железный кирка, достар. Ошым кирканы тотып істеп алып кетейін десең, қасқа. Эй, мен сендер тонаймын қазір енді. Железолардың бәрін жатқып кеттім ғой мен деген. Ап, сапын. Маған ағаш керек тіктер. Ошым достар, бүгін шахтыға барып келіп қой бізге. Ағаш толып жатыр менде по идее. Дуптар, андай дуптар керек, андай дуп. Е, бір желез бар ма? Жоқ. Бір желез керек. Жоқ. Бір желез. Жоқ. Осы бір желез жетпей тұр ғой. Киркаға. Мәш. Как всегда, вот сып, как всегда, бір бір. Е, неқта биомдарын ағаштар. Ана, биом қорып кету керек енді. Так. А, жоқ айтам да, жетелердің үйінен. Үйімде бар ғой. Бәрі. Ойбай, не салып атсың сен? Сен аттары хайтек салып атсың ғой деймін. Так. Бірақ железі табыла қойса екен досы. Бірақ железі өсіп табылмай қалады да іші не қылып кетейін. Так. Ой енді бұған Ринаттың үйіне іздейтін болсаң қасқай. Видеом бітеді ғой. Е, мында екі руда тұр екен. Так, сенің үйіңе барып плавить етіп алайын мында. Так, сап екі железный руда тұр екен. Қайнатып алып кирка істеп тұрса мен шахтаға кететін боламын. Келген кезде сосын айшақтың үйін көреміз қандай болады. Эй, сен печкін сындырып тастадың ба? А, мынаның үйінде бар екен ғой печка. Так. Давайте, хопа. Бір. Сал жүрек тосыр. Үш, төрт, бес. Сен Дима скриндікті көріп отырсың ба? Не істеп отырсың? А? Бес. Соны көріп отырсың ба? Жоқ, атың бет мынаны. Старый дегенді көріп отырсың. А? Ё-моё, сен мынаның деген прям деген ютубтан қарап салып отырмын ба? Бірдеңе ғой. Так, все. Мен барып киркасты алып шақты барайын. Так, тамақты толтырып алып кетейік достар қолымызға. Тамақ дегенде толтырып кәдімгідей дофига қылып алып кететін боламыз. И шақтыға аттанамыз достар. Келіп сосын айшуақтың үйін көреміз достар қандай қылып. Е, сенде қандай мен салып отқандай дуптар бар ма сенің? Білмеймін. Е, сундуктан келіп қарашы короче. Керегін алшы бірдеңе керек болса сундукты өзің ақтар. Қой достар, мен болсам кеттім короче деген шақтыға. Мә, уже түн батып отыр, ұйықтап алу керек, сосын баратын шығам. Сундуктарың кен? Айтпақшы, грядкілер не болып жатыр екен, сол грядкілер. Так. Значит, мынау өскен бе, өспеген? Пайда өспеген, достар, мына жерде өсе берсін. Мен мына жақтағы грядканы қарап кетейін, достар, қасқа ауылда алдын жүрген жетелдердің бәрі жоқ болып кетті ғой, үйлері тақталып қойып еді. Қашып кеткен ғой, қасқа үйлерін тартып алып еді, достар, үй алмай бәрі көшіп кете қойды ма, кетіп қалды ма, бірдеңе қалды, достар. Басқа енді жетелсіз қалдық. Так, давайте мына жерде картошка толтырып егейінші сол картошка керек болады бізге ше. Так, все. Картошка, мында морковьтар деген. Так, қалғанын өзім алып кете салайын. Ой, айшақ, жатшы кроватьқа. Ұйықтау ма? Жібек, иә. Спать будем. Зик-зик спать қазір. Қаяқтасың? Білмеймін, айда кроватьтан ба ол? Мына қасқа кроватьқа шетолдан. Ой, мында келе салшы менің үйіме бош. Ой-ю. Так, достар, мінекей бізде күндіз болды. Короче, онда кеттім мен айшақ. Мен келгенде үйді бітіріп қоясың ба? Көреміз. Көреміз. Е, на заттар түсіп отырып ше, саженецтер. Екі тас қайтадан сол жерге. Так, достар, бізде үйдің қасында қай жерде нормальный шахта бар еді ше? Иберта тоо отыр. Қойларға да жем беріп кете салайын, кетіп бара жатқанша. Ойбай, ё-моё. Так, мынауды алып салайын, достар. Все.
Келиңдер, мә, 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 ким жемжит досы, мә, мә, мә. Айтпақ, мен не сыйбыларға зат беріп, опытым толтырып алдым, короче, комментарий жазат. Еба, кадмы тез қосылады ғой. Сыйбыларда типа зат қылады екен. Тамақ берсең опыт шыға ма? Қой. Е. Опыт беріп жатса, менде уже 16 болып кетті опытым. Так, түрлінше арбалет алып шығып, оқ алып шықпаған ба? Қазір алып шығайыншы сұр үйден. Арбалет бар ғой менде. Алдым деген. Зат бар ғой, разбойниктардың башнясын алдық қой. А, иә, иә, иә. Сол кезде. Жоқ, кезде біраз нәрсе істеп тұрдыр ғой. Сол кезде сундукта, үстіндегі сундукқа міндім. Үстінде. Ау, алдым, короче. Так, тұрса мына тек бар ғой, осы ма не менде? Так, тағы стрела жоқ па? Досап жоқ екен. Қой, енді сол 10 стрела алам бар, осы мен кете берейін. Бір блокта кайф ет. Ағаштар деген, да, фига. Яқта жүресің. Мұнда да, да, фига ғой. Аптал. Маған керек тағы жоқ та. Ой, саз не істерді екіп тастайды толтырып шығады. Ол күтім келіп тұрған жоқ, барып қазып жатыр ма басқа жерде. Түйсін. Так, тосып давай айтып кеттік шахтаға. Шахтылар қайда? Үйдің қасында нормально шахта жоқ па? Терең дегендей. Так, наяқты көрейік қан достар. Ой, қаса бол деген былай өтіп кететін зат. Мен ең бітірем деген шетсе. Так, достар, мен қапшы мынандай зат шештім. Шахтыны өзім жасайтын боламын. Үйімнің қасынан мында қазір лопата істеп алайық. И мінекей біздер тиркаларымыз бар достар. Шахтыны үйіміздің қасымыздан істеймін достар. Давай те қай жерден салсам дәл үйімнің қапталынан істеймін ба? Сөйтейін достар. Осы жерден. Пайди, ондай жерден істесең ше, таппай кетесің, қаза бересің, қаза бересің. Бірақ кейбір жерді табасың. Енді қаяқтан істейін? Так, достар, давайте шахтыны битпсих, короче, былайынан қазайын мен деген. Так, бірінші осы жерді қазып аламыз достар мінекей. Так, опа. Мінекей осылайынан қазып алайық. Сәл астыға. Оп, оп деп кетінде емай. Сосын факелдар қойып шығу керек, күнде моптап шығып жүреді емай ішінен. Гриндақтың үйіне барсай. Так. Опа. Так, мына жерді осылай қазамыз и потом все алсам. Мына жерден енді басқа ракурсқа бір төменге қарай қазамыз. Все достар, осылайынан қазір сәл қазып тастайын достар, сосын жалғастырамын бір. Так, нормально қасып сол керек. О! Е-мое, қасып басып. Прикинь, пеше бала. Ойбай, нәрсе. Крипер. Ойбай. Ей! Крипер. Скелет атты қасып кет. Купы жарылып кетті, уф, достар, тірі қалдым. Ебатсы. Төменге қасып қасып достар, мынаны қараң. Нәшті деген дәл пешебадан шыққансың ғой. Так. Достар, пешебадан шықтым. Осы жақсы болды ғой. Так, нәрсе. Моптар сіз ешкім көп. Так, қаштық тұсап, қаштық, қаштық. Мынақты моптар дафига екен. Жарылдым мен, ойбай. Мал досына крипер мен жарып жүрді. Е-мое, достар. Так, қазір қайттан баратын боламын. Зато үйіміздің қасында екен, достар. По кайфу ше. Үйдің қасында. Еба, неше зат қасып саған мен деген. Так, мынаның бәрін салып кетейін. Так, опа, салып кетеміз, достар. Кеттік шахтыға. Аналардың бәрін бірден өлтіру керек. Маған факел керек ше. Ана Ринаттың үйінен толтырып факел алып кетейінші. Құрдан ғой, достар, бәрін істеп саған бүйтпеген стенаға. Нафиг қойып саған мынаның бәрін. Тракторынан бәрін бүйтпеген алып кетейінші. Мә, бізде еловый заттар жоқ. Ішіп сығаннан қойып саған ба факелдарын түсіп. Кейін өзі қайттан қойып алып келіп салса маған факел керек кәдімгідей. Так, опа опа, шахтының ішіне толтырып факел қойып салу керек қой, чтобы моптар шықпас үшін. Так, опа, хоп, достар, полный қазып алайық. Мына жерде неше 49 факелін алып кеттім ғой. Так, все, достар, кеттік. Қазір деген енді барып қайттан шахтыға. Аналардың үстіге шығып жатқан жоқ па? Қаздап үстіге шығып үйімнің қасында жүрмесің. Так, достар, давай деп все нәрселерге бүйтіп факел қойып бастайық. Так, опа. Кранки. О, крипер күтті ғой. Салам алейкум. Как всегда, ғой. Конечно. Қалай болсыз. Так, жарамыз. Опа. Ей, ей, екі крипер. Ойбай, скелет. Все. Так, достар, маған ше. Мына скелетті арбалетпен қадап өлтірейін. Ал мына зомбиларды өзіме қырып өлтіре салам. Не қылды мына жерде моптап талпа? Қаса зомбиңді жүрегін мешпен жүр ғой. Так, опа. Так, опа. Все, достар, мына жерде толтырып факел қойып тастаймын мен деген. Моптап шықпас үшін. Так, опа. Конечно, конечно, сразу қайтадан крипер шығады ғой алдымнан. Опа, криперді жабып кетті. Тұр, қазір арбалетімді оқытайыншы. Скелетке қадайын. Опа. Все, достар, бір оқ. Опа. И все, добиваем, достар. Өлтіріп тастаймыз, ема хапын толтырып алу керекпін. Шахтың деген кәдімгі жосқа пещера, достар. Деп, ой, байым. Ой, мынау деген пещера екен ғой обычный. Мына жерде моптар қаптап жүр. Так, мына криперді жарайыншы. Қашты. Все. Так, тығылып қаламыз, мына скелет менікі тағы өлтіретін сияқты. Опа.
О, зомби, скелет зомбиға тегіс кайф. Дикеу қырылып атыр. Так, осы өткіземіз, жерді бөліп тастаймыз. Так, мынау да ол болмай ма? Так, тосап жайлап бит деген факел қойып, мына жерді қысқартай беріп, мына скелет деген уже надоелше өлтіреді мынау мен. Қазір неше скелет бар мында? Так, тосап еще дәл тегізеді ше кәдімгідей. Кәдімгідей мынау кім-кімді өлтіреді деп көреміз. Опа, мен оны өлтірдім достар. Бірақ мен өзімді өлейін деп тұрмын ба? Бұраның бәрін сындырып болды анау ше. Қаз. Скелет, да, фига, оны аяқты, еба! Скелетке толыпты ма дедім мынау. Так. Бәрін достар, крипермен бір оқпын. Бәрін өлтіріп тастау керек қой, жинап ше. Так, достар. Опа, мен мергенмін конкретно. Отдыхай, братишка. Так, достар. Паук келатыр. Дала түн батып кетті ма не? Жоқ. Мұнда неғып паук маған жүгіріп келатыр. Все, достар. Пауктар тек түнде ғана шабуыл жасайтын сияқты еді. Так, все, достар, мынаны өлтіріп тастаймыз. Адайыл шығады ғой күйлей беріп. Так, мына жерде достар толтырып пока қашып жүріп бүйтіп деген факелдар толтырып тастайын достар. Ойбай, қашып жүріп деп қоямын. По-любому скелет тигізіп жатыр ғой маған. Так, қазір көрсетемін мен. Оғым жетеді ғой. Төрт оқпен пайда смело. Дальнобойдан. Опа деп біреуін қадаймыз өзіне. Так, опа деп екіншісін қадаймыз. Добивайшы үшіншісі тимей қалды. Так, нобе өлтіреді кім? Все. Так, достар. Оғым бәрі бітті ал. Зомбак келатырмын да. Олар смело. Зомбиларды өлтіру деген қолмен ақ өлтіріп тастайсың зомби деген. Опа, все, достар. Ойтын іште факел. Эндермен жүр ғой. Эндермендерге енді жақындамаймын достар. Мына версияда еще выживание достар. Эндермендер өлтіреді ғой. Вообще жоқ па? Үйдің қасында көп қой еловыйлар. Бар, қаз ойыш. Так, опа, мына шахты деген. Кәдімгідей үлкен сияқты менің ойымша. Ойбай. Так, достар, әжібеден кете қойық. Пока угілдап так, угілдар керек бола ма екен? Қазсам бекен. Абыш емес істей берейінші. Қазсам ба, қазбасам ба угілдар. Так, опа. Опа, достар, что-то біреу жатыр ғой маған. Зомби. А че? О, тупой. Так, эндерменді өлтіріп тастау керек, сол бірдеңе қылып. Опа, анаш. Кәдімгідей айшақ зыңзатқа түсіппін ғой. Еба! Ой. Прикин, текстура толмай қалады, жердің астының бәрі көрінеді ғой. Әлі көрінді. Көрілген ба? Так, қайттан көрінді. Қайттан жоқ болып кетті. Так, опа. Так, пока ешқандай алмаз анауымды көріп тұрған жоқпын. Так, лайн алайын. Халпа лава и бір шахты бар екен астында. Так, тағы не бар? Редстоун көрттім достар. Іште бізде бак болып қалды ма бірдеңе достар, аңғарың. Так, қайттан ашыршы. Емайсы, қайттан көрсетші. Опа, все. Аңғарың, асты толған лава. Так, ведрок достар. Ошым, пока. Нормально, дым көріп тұрған жоқпын. Алмаздарды көрттім, бірақ лаваның астында. Ой, кәпші, ой, қажет алмайыз. Алмаздар, көрсі, лавадың астында. Так, бой қопсын, достар. Кетті нәрсетегі железінің бәрін қазы ойынса, бізге железі кәдімгі дейік бір. Екі стак, бір стак деп железі қазы әкеп қою керек еді, ой, айтып сілеген. Железі қасқа қинал еріп, деп, ең нормалында железі ғой. Табылу жағынан да, қолдану жағынан деп, железі кәдімгі дейін. Так. Опа, нау, кәдімгі үлкен екен бар ғой. Так, түсіп кеттін аяққа шығық та. Мана железі барды қазы ойын мен деген. Ақты моптар көп кен бар ғой. Так, опа. Опа, мне железі мұнда да, так, моптап шығып кетпеді ма? Наяқта бір төменге тағы қазу керіп көп тапшы. Сосын наяқты шақтың екінші ағына барып көріп керек. Мұна пауы кен ғой мағандан бері. Неқ қатып тұрған. Әнді мен қырылсам бекен, не істесем екен? Үлк қатын ба? Походу бар ғой. Ударлар бар, слишком жесткий бар ғой, тез өлтіреді. Так, опа. Білмейтінше қырылсам ба, қырылмасам ба. Так, тұрса мына шахтаға кіріп көрейік. Так, опа, железо қазу ойын. Қыр өткенде болды ғой. Так, опа. Так, оп, мыналарды қазып аламыз. Мына жақта да қаптап жүрсе скелеттер. Арбалетімді зарядить етіп қояйыншы. Жарамыз криперді жарып құрту керек ше бұларды бәрін бірге. Опа дейміз. Ей, екі скелет. Үш. Ей, төрт. Ойбай, достар.
Kaçtı aldım. Böyle uçaktan şığıp atıp moptadım böyle. O güzel atıp atıp nasıl fakir olup bitsem mi dedim. Ой, нау деген жай ғана пещера маниабышный или шахта ма? Ай, непонятно. А, опа. Гравимен. Бүген ашты гравит қазан ғой. Абжа шахта ғой. Көміліп қалған. А, ой, тупой. Бір жерге қайта айналып келген екен, ой, шатасып кеттім ше, достар, мына жерде. Непонятно, қаяққа кетіп қалдым. Бір жерге айналып қайтадан келіп отырмын, бірген. Жүр. Üstte jelez alıp tolıp tükün sırp Hatiyap suvarda gaz olayın Baka jar 30 jelez aday var Tak hoppa Tak nal Kaz olup kutinç almaz tavu gerek şey biz bu uca almaz da instrument tıp jasap Portal da şu gerek Tak dostlar boşum tak normal jelez kaz oldum kebektsin dostlar baka baza apar Kaynat cebin dostlar Atomna şahtını tümünge gabi kazu gerek tıp elçe Так, надо үлкейту керек еді, басын тип-тип, надо елші секірген сайын. Так, дала түн батып кетті ма не? Иә. Дұрыс бопты, емай, факелді қойып саған толтырып. Так, сол дала кәдімгі түн батып кетті, үйіміздің қасында ағаштар өсіп жатыр. Так, ойбай! Сен деген кішкентай мини, кішкентай анауымды алып саламын деп сен деген кәдімгідей достар айшуақтың үйі деген. Мәс, кәдімгі жоска салып жатсың ба дедім мен деген. Мына жерден андай шығатын жер бар, деп фундамент бәрін сықитып мына жақта дұрсап. Ой, мал. Қадап сай ма, қазір кегіңді аламын мен сен. Мұнда кел, скелет. Опа. Эй. Хоп, все, дұрсап, өтіп сай ма, скелетті. Базап жоқ, дұрсап, айшақтың үйі кәдімгі әдемі шығып жатыр мына жақта. Ой, кеттім мен деген. Жатық болшы айшақ. Өткізіп жіберші мына түнді. Так, достар, мен пока ана шахтына қоя тұрамын да, кәдімгі пещераларды аралап келетін боламын, мына үйдің қасындағы бір пещераны білетін едім, үйдің қасында алдым барған. Оларды тұрып қарап келейінші, опа, міне аналар ғой, достар, осыларды қарап келейін кәнекей. Бұл жақта не бар екен? Так, қолымызға факел ұстап алайық. Кісіде крипер, скелет. Так, басқа не бар? Опа, астында лава бар екен, түсіп көрейінші кәні. Так, астында лава бар екен, достар, мынаның. Так, опа, абайлау керек тұр. Ой, мынау деген просто лава ағып тұрған жер ма не? Ары қарай ешқайда жалғаспаған ба? Иә, дұрыс. Мына лаваны алып тастап көрейінші астынан бірген алмас шығып тұрса. Так, опа. Сосын артынан крипер келіп тұрса, вообще әдемі кетеді тұрсап. Майнкрафттың сюжеті бойынша. Майнкрафттың сюжеті дейсіз. Ну, как всегда ғой, артынан крипер келеді де тұрады. Мәш, мен қадалдым ба тығырыққа. Так, сонда лава тез кете қойса екен. Үстінде талпа скелетпен зомбилап жүрсе. Көріп қалса атып надел шығарады, мен шыға алмай қалдым іштен. Так, давай, лава кете ғой болды. Лава кете ғой. Так, тұр. Мен бір жерде судың ағысын естідім. Мына жерде тағы да шахта бар сияқты ғой қасында. Асып көрейінші. Судың даусы шығып тұр ғой. Так, қай жағынан шығып тұр досы бірақ. Так, мына жер кәдімгі земля. Так. Мына жерде ма түсіп, қай жерде? Кәдімгі судың даусы шығып тұр ше? Таппай жатырмын. Мына жақта түсім. Жақындап кеттім. Иә, кәдімгі жақындап кеттім судың даусына. Сәл үстінде. Иә, таптым. Так, что за су? Опа! Басқа пещерадан шықтым. Басқа шахтадан шықтым. Бірақ мында факел тұр. Что за фигня? Қайқа кетіп қалдым мен факелдап тұрмын аның ішінде. Біреу түскен ғой мұнда. Біреу түскен. Бірген ау манағы қазған шақтың ішінен шықтым. Ойбай түсі мұнда басым деген кәдімгі миым шатасып кетті түсі мұнда не істеп кеттім мен деген. Басқа жаққа қазам дәл манағыдан шығамын ба қайттан айналып келемін досы. Не өліп кетті емай. Так, ладно, мұнда желез алып тұр екен хотя бы осыларды қазып қояйыншы. Не өліп кетті, қаяқтан шықтым. Как всегда, дұрыс скелеттер күтіп алады, обязательно бізді. Давай, зомби дат. Так, зомби дат, сай қаз, емі. Тұрма, бергіш өз мақсын, өлтіре салайын болмаса. Так, мақта тағы да скелеттер шығады, қаз күтіп тұрайық дұрыс.
Так, опа, достар, чё тебен көтсіп бортқан шақтың о деген. Тағы да судың ағысы естіліп отыр маған. Нақты тағы бір дейін бар болып тұр, достар. Как всегда, тығырық қона қапталы, достар. Ладно. Басқа шеп, мына жақта қасып көрмейші, достар. Мына жерде тағы суды естіппін ба? Так, мына жақта тағы басқа. О, ё-моё, деп қайтадан мың қасып, қайтадан мына жаққа айналып келдім мен деген. Ой, достар, шығайын мен мына жақтан, ше басқа зат іздеймін мен. Қайт. Шығатын жағы қаяқ еді мынаның енді? Шығатын жағын таппай қалдым. Так, достар. О, мен миым айналып кетші. Таудың ішіндегі шахтаға барып, таудың қасындағы. Басқа жаққа қазып, төменге миллиард қазып, жатқылып көрсем, қайттан жағы мана басында қазған шахтадан шықтым. Ай, достар, емай, не өліп кетті? Бірақ нәште жанында железо жоқ сияқты еді ғой. Так, опа. Бәрін қазып қойдық та қой, қайтайын. Тоқта. Қайтатын жаққа қайғытындағы майық бір. Ну я достар қайттан басым тип қайтатын болдым. Достар, мында бізде екі шахт тұр, тағы да таудың ішінде. Осында екі, опа, мына жерде лава, достар, тағы лаваны алып тастап көрейік қанекей. Так, не бар екен? Так, опа, ойбай, ё-мой, түсіп кетейін дедім ғой лаваға. Так, опа, төменге кетіп бара жатыр мынау. Ары қарай дальше төменге жол болса екен, тоқтап қалмай. Так, опа, пайда бар сияқты. Так, түсіп қанекей, түсіп көрейік. Так. Базар жоқ, басқа тесіктен шықтым ғой. Ай, достар, бір жаққа қайта айналып келдім бе, не қылды? Әште қайттан шықтым, достар, давайте тіке кетіп көрейікші. Бүгін тіке алдымнан бірдеңе табылып қалам екен. Бірақ достар, мына үстіге кетіп бара жатыр, и бір свет көрдім бір. Ой, қайттан басқа тесіктен шықтым, не таудың үстінен шықтым ба? Базар жоқ, таудың үстінен шықтым ғой. Шахтаға кіремін деп. Ой, достар, короче, мында дұрыс шахта жоқ сияқты үйдің қасында. Не жасай алмай кеттім мына жер. Опа, тапқан сияқтымын ғой. Достар, мында мынаны қараң. Тағы бір шахт сияқты зат таптым. Яғни мында железо қазып аламыз. Все. Так, опа. Иә, достар, нифига бұл шахт емес. Бұл обычный туннель, достар. Кеттік мында алдымда тағы бір дене тұр. Соған кіріп көрейік, достар. Бір табла қоя қоймады, достар. Нормально ше. Опа, мында төменге түсетін. Опа, пайдино нормально сияқты, достар. Походу төменге түсіп бара жатыр ғой кәдімгідей. Так, түсіп кәнекей көреміз. Так, мында железоның бәрін қазып алайын, почти бір стактай бар менде железо. Так, опа. Так, не бір стак болғанша 62 железо қазыппын. Опа, 63, 64, 65, 66, 67. Ай, ойбай, шосып жерді мұны. Мәйш. Қазы. Кәдімгі шошып кеттім, достар. Хатта зомбилар келіп жатыр, достар, кәдімгі. Өлтіріп түсінші мынау апчы. Лопатамен өлтіремін сен. Қазеке. Кетші ә. Осы артымнан мобтар келіп қазып жатсам. Так, байтына железоны алып кетейін десем. Так, все. Так, бір стак, төрт железо, үйдегі 30-а бір жарым стак қаздым уже. Так, тағы да скелет келе жатыр маған деген. Қаяқтан келе жатыр. Ата берет. Мана мен айтпашы, арбалетін оқтап қойын. Мәйш. Өлтіреді мынау менің қазір. Өлтіреді. Все. Так, достар. Өлмедік. Оп, все, мына железоны қазып аламыз. Все, достар, по полной железоның бәрін қазып кетейін деп тұрмын ғой мен бүгін шахталардағы. Как всегда, алдымнан тағы скелет келатыр. Так, арбалетімді оқтайыншы кәні. Жабыстырып жүрейін түсіне өзіңе. Арбалеттің ұрғаны көп алдың. Так. Аяқтан келе бет скелет тұр. Надо я шығы, крипер шығыңыз бір. Крипер сағынатын болдық қой. Ой, яқтағы. Опа, достар, мына қараң, кәдімгідей төменге кетіп бара жатыр мен бара бара мына шахтада. Мынаны ұмыт қалмау керек, достар. Бара бара төменге. Мың бір. Опа, лава көптім. Кәдімгідей астыға кеткен. Жоқ, жотан барсам ба екен? Алмаз бар ғой негізі ондай. Неше қандай ай жоқ. Еба. Кәдімгі шахтап мынандай. Заброшенный. Кайф. Базар жоқ, ішінде мобтар да по кайфу жүр. Так, кәдімгі шақты таптым, достар. Мәйеш, кетті әрі. Әшкі кәдім, мешім сынақ меніңше. Өзімді сынайын деппім қаз деген, өзі деген. Так, опа, ана сундуктыр. О, золотой яблоко, железо. Так, рельстар, факел. Так, мұнда семена. Так, рельс. Так, достар, кәдімгі шақты тауылым болтын, әжеп жатты тауылым мен. Крип!
Ух, епа. Шып кетем каптамага. Одан каптама карып. Крипер сагынып жүрөм го. Жап жасыл карап турмун маган. Жабып кетинде цар калганда. Байкамадым мен аны. Ошо турган мына жерде. Так, достор. Толпа железы кадымдай толпа железы шыбатып. Так. Опа. Скелеттен жаксы айтты ошо. Криперден хот кашып үлгөрөсүн. Так. Мынактан жат. Мынакта тупик. Кечеден паук сен калып эдин. Так, ё-моё, мына яка кадымдай дофига факел менен келмесек. Опа. Золото. Так, золото. Скелетке атып. Айта коюп эдим, уже скелеттерге атып. Опа, толпа золото табып алдым. Так, мына кадымдай шахта тапканыбыз кандай жакшы болду. Энди ошо жакты полный зерттейтин болабыз. Так, мына жактан точно алмаз табатын чыгабыз. Так, опа. Опа. Так. Опа. Еба, канча железо. Бетпей шығып жатыр ғой железо деген. Ошым уже 2 стакта железо бар. Иә, 2 стак бар уж. Эй, а кинг скелет. Надо ялым шығарын ше скелет. Мәйш. Кечейін, сендер қалу өнді ұзамбақтыр. Қолына сүйек ұстау оған. Мәйш. Мәйш, мәйш. Мен шығып жатыр мынау қаяқтан келіп жатыр. Алпа зомби. Ойбай мынау бітпей жатыр. Ей! Ей! Кет! Қаз бар ма? Қан жақтан талпас шығады ғой вообще барқұттың бәрін жауып тастады. Аша алмай қалдым достар. Нарман антак тұсып желез алып келдім уже. Рудалап тұсып мында салайыншы. Блоктың бәрін осында салайыншы. Сұр вообще блокқа алдында андай арнап сундук істеу керек екен. Так тұсып үстіңгі... Ой қаса. Так тұсып мына... Айтпақшы үйдің ішіне факел қоймап болмай деген. Так. Үйдің ішіне факел қойып тастайын достар. Тағы үйімнің ішіне моптап шығып жатпасын. Так. Опа. Опа. Оп деп мында қоямыз. Мында, мында. Оп. Хоп, тұсап, все. Кәнекей, енді тұсап, мына жерге осындай мелочьтарды салайық. Так, келесі, ой, бұның бәрін сартеп алады дейтін бен шысып, одан да железо плавить дейтін бен шысып, мен деген әкелген железімді. Так, бәрін плавить етіп қойын. Так, опа, мында. Үшін бір жарымсақ, манағы тағы да жартыстағым қайда, мен әкелген. Жартыстақ железім қайда. Сен алдың ба, жоқ? Жоқ. Мана жартыстақ железі әкеп қойып кетіп едім үйдің ішіне. Так, достар. Чё-то таппай атам мен железоларымды. Базар жоқ. Ушел аман жол, достар, табылмай алып. Ладно, да осын пока балықты көрейін. Уголь дар қайықта еді енді. Мына төрт уголь. Мында жоқ па? Жоқ екен, достар, все, надо балықты көрейін. Так. Сенің үйінде андай печь бар еді ғой тез балқытатын. Сундукта тұр. Плавильная печь бе. Осыны қалай істейді? Отырып істеп алу керек екен. Үйге қояйын өзімнің. Так, опа. Давай тұрсам да плавильная печьті қоямыз. Так, и потом мына жерден алып салып жіберейік достар. Так, көбінше плавильная печьті қалай жасайды екен? Опа. Еба, 5 железо. 3 гладкий камень, 1 печки керек. Андай плавильный печь істеп ала салайыншы, тап сол маған керек керек. Гладкий камень құрып жерге қойып қойыппын, одан да оң орнына булыжник қойып қойсам да нормально болады. Тап все булыжник қойып қоя салайын. Кіші зомби. Ай шуақ! Че там? Ей! Мәш! Е? Тек бұл қатты қалды, үйдің ішіне зомби беріп кетті да. Так, все достар. Ух! Давайте мында деген. Далада сыртта жүргенім ба? Плавильный печь жасап алайық достар. Дұрысқа мында гладкий камень бар, железо бар. А, печка керек екен ғой. Печка істемеп болмай деген. Так, тұр кәдімгі печкіден де толтырып тастап қояйыншы мында ше. Опа. Все. Плавильный печьтің тағы екіншісін жасаймыз. Так, опа. Бұл бізде руда қайнатуға дұрыс. Кім атыпқан? Все. Скеле деген ғой. Мында дұрыс руда қайнатуға бұлар. Ал мына кәдімгі печкалар дұрыс тамақ анау мынауға. Все, дұрыс печка бәрін істедік. Давайте мына жерде железоның жартысын алып алайық тұсыр. Міне алқандарымды алып алайын мен. И угольдің жартысын алып тұрсам мында салайын мен. Так, все тұсыр екеуі зато тез қайнайтын болады. Так, менде тағы уголь бар ма екен? Малый шаг. Опа, мында бар екен ол тұсыр салып жіберейін. Так, опа.
Мында жаптын саламыз. Мында жаптын. Все, достар. Так, бізге тағы да қайнататын, пісіретін бізде деген достар, қайнататын емес, пісіретін еттер бар еді мында. Так, давайте пісіп жібек тұрсам солады. Так, опа, мында толып тұр екен, ет деген кәдімгідей. Так, бәрін алып тұрсам қуып жібек. Кәнкей, кәнкей, мында жоқ па, мында все, достар. Үйдің қасында моптап алып кетті ғой. Так, мынаны алып. Так, достар. Угл артық қалды. Кәнкей, айшақ үйім бітіпті, достар. Ұшым деген. Мен жилезім тағанып, мен айшақ саған деген енді. Ал. Так. Опа. Өзің. О, как раз саған. Сабыр кровать әкеліп едім, все, екі кровать болды сенде. Опа, все, сырттағы немді кіргізу керек іске. Базар жоқ, сыр. Ей, патологын сәл дұрыстап жіберу керек екен іш жағынан. Е, патологын ұмытып кетіп қой. Достар, мынаны қараң, айшақтың үйіндегі ойбай, нәшті криперге атып. Қазеке кетші пап сен. Сен қалып едің деген бір. Үй қарайын деп еді, достар. Бұл да мешат етіп қоймайды ғой енді. Достар, әдемі шыққан да комментарий жазып кеттің. Менікі бір простой оқ болды ғой. Так. Ютуб аман болсын. Так, достар, кәнікей. Мұнда ринатты сатып бар ма екен шөп деп. Үйімді істеп алайын десем мен де шөппен. Алдым бәрі шөп алып келіп, достар. Мен ана жақта зат балықты жүрген шөппен істеп алған. Мына ринатта 9 шөп бар екен. Асқа жоқ па? Выживаниеге арналған дәу ғой мына. Видеоның тақырыбында да дом для выживания деп тұрады. Майнкрафт деп. Так, достар, мен қапчы ана жақта жа печкімде манағы әкелген жилердің бәрін қайнатып қойып едім. Так, опа. Мынашты тамақтарым қайнаттым. Все, 23 жилезін жидік. Мында стейктерім, достар, давайте бұнда қайнат жібейік. Мында 17, достар. Так, опа, мында тағы еттерім қойды, достар, все, бәрін алып аламыз. Вот, достар, мінекі еттерім тағы айнататым. Ошын бізде пока бір жарым стейк жилез бар. Бір жарым стейк жилез бар. Е, айдалаға салай мен, достар, пайдаланыңыз. Нені? Так, жилезлар. Так, сонда салып қойын. Все, бір жарым стейкіміз бар. Е, бағана печкам кен? Менің үйімде. Бүгінгі бөлім осымен аяқталады, достар. Еще видеоға лайктан басқа каналға тіркеліп, бүгін железден басқа дым таппадым шахтада. Так, бірақ шахтада болдым, достар. Келесі бөлімде сол шахтаны пополнение арлайтын боламын, достар. Мана кәдімгі шахта тауып алдым. Келесі бөлімде сол жаққа барамыз. Так, мына жерден мынаны қойып тастауым керек. Так. Ой, мынандай заттар. Мынандай заттарым қойып тастайын, достар. Так. Так, тағы не бар қоюға болатын үйдің ішіне. Так, сапайды ештеңе жоқ сияқты. Все, ана камнебесті өтірге алып, тұрсам, мында қойып қойын. Например, мында дегендей, достар. Все, достар, үйдің іші бітті, мен пока кровать-ым. Кровать-ым не істесем болады екен мен деген. Пока кровать-ым, достар. Ладно, мына жерде тұра берсін. Басына верстагымды алып, тұрсам, қойып қойын. Ошын, достар, осы бөлімге де 3000 лайкты жинап тастаң. Және келесі бөлім, сіздермен болғанмен дейлейін, және де айшақ. Ау. Е, кетшеш. Өзіңіздің қарба, кіп кішкентай. Так, достар, ошым болды. Бүгінгі бөлім бітті. Давай, достар.